Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hitv naaiv yie yiem mv jiex Zingh Maix Mungv orqc, yiem ตลาด. Ih hnoi yie dorh jienv mienh muoz-doic mbuo caux yie mingh nziaauc ตลาด oc. Yie mingh nziaauc wuov Janx-Kaeqv nyei ตลาด orqc. Liuz norm ตลาด naaic yie mv gaengh mingh jiex. Yie mv gaengh mingh jiex liuz nor maaih i dauh dorc orqc, maaih dorc faam taux dorc manv dorh mingh nziaauc nor. Ih hitv naaiv yie gan daaih taux naaiv daaih liuz yie zuqc mingh lorz dorc manv taux dorc faam ndaangc, lorz buatc ninh mbuo liuz nor cingx daaih, wuov ninh mbuo cingx daaih dorh yie mingh nziaauc orqc. Mienh muoz-doic gan yie zuqc yie mingh nziaauc oc, mingh nziaauc wuov ตลาด. Ninh mbuo gorngv Janx-Kaeqv nyei orqc, Janx-Kaeqv nyei ตลาด maaih ga'naaiv haic camv nyei, ziex nyungc ziex nyungc nyei nor, gan jienv daaih oc. Ih zanc yie mingh norm ตลาด naaiv benx Janx-Kaeqv nyei ตลาด oc. Ninh mbuo gorngv heuc wuov ตลาดจีนยูนนาน orqc. Leih wuov กาดหลวง go. Yie bieqc cie njiec wuov กาดหลวง daaih liuz yie manc-manc naaic jienv daaih, lorz jienv daaih orqc, naaic jienv janx daaih. Yie mv gaengh daaih jiex liuz mv hiuv jauv, oix zuqc manc-manc daaih naaic jienv janx daaih orqc, lorz jienv daaih. Ih zanc naaiv yie yangh jienv daaih lorz gorngv buatc daaih loh, bieqc ตลาด gu'nyuoz loh. Daaih yie mingh lorz gaax wuov dorc faam caux dorc manv yiem haaix ndau mv bei. Ziux dorc duqv nyei fai oc? Naaiv yie daaih lorz buatc daaih loh, naaiv dorc faam. Lorz buatc daaih dorc faam daaih dorh daaih nyanc naaiv nyungc ga'naaiv hnangv deix ก๋วยเตี๋ยว fai mv zeiz orqc? Ninh mbuo an wuov น้ำซุป naaic benx แมะตง. O, gengh gaengh buatc jiex, gaengh nyanc jiex. Ziux dorc ciouv. Maaih ga'naaiv gaengh nyanc jiex oc. Wuov nongc wuov, ga'maeqc dongh orqc. Domh. Wuov yangh nyei buatc hnangv jangx ga'maeqc dongh nor. Dopc yangh, dopc yangh zoux daaih. Ih zanc naaiv yie mbuo aengx daaih nyanc nyungc aqv loh. Naaiv jai jieqv nor orqc. Jai jieqv. Wuom hnangv ก๋วยเตี๋ยว nyei wuom mborqc. Orqc. Duqv nyei lorqc. O, naaiv jai jieqv oc naaiv. Dorh nyanc aqv, dorh nyanc aqv. Zinh dangh nyei naaiv. O, naaiv jai jieqv orqc. Yie mbuo naaiv nyanc nzormc nzengc liuz aengx mingh nyanc aqv. Nyanc taux kopv orqc, ih nzunc nor. Naaiv njuov zong. O, bieqc gorx orqc. Zeiz bieqc gorx. Naaiv yietc norm 15 norm nor orqc. ห้าอัน 70 75 บาท โอ้ย แล้วที่เป็นแพ็คนี่ลอ กี่อัน 100. O, camv haic, nyanc maiv hingh. Nyanc maiv hingh camv haic. Wuov maengx nduqc mbuo ziqv jiex orqc, haaix dauh oix ziqv nor. อันที่ปิ้งนี่ก็ 15 ก็ว่าเท่าใด เหมือนกัน อ๋อ ปิ้งก็ 15 บ่ปิ้งก็ 15 อ๋อ Naaiv yietc norm njuov 15 norm. Maaiz bun yie. O, maaiz njuov bun yie. Ih laaic gorngv dorh maaiz ganh nyanc nor, dorh maaiz camv gorx. อันนั้นแยม Mueiz-dorngh. Gamh-ziex dorngh. Mv nongc, mv nongc. dorh dorh jauv, yie mv gaengh daaih jiex. Jangx wuov mbuo yie haiz zuov mbuo nor. Mbuo nziaauc ziangx daaih tov lorz orqc. Gan, gan. O, mv deix naaiv ninh mbuo maaic lai. Mv deix ninh mbuo maaic lai, lai nyiemz wuov haic. O, mbuo mienh gaanv yaac maaih. O, mienh gaanv yaac maaih. O, naaiv hnangv mienh nor. Yie nyanc nyei maah. Naaic caux haaix nyungc? Nyanc caux la'maih. La'maih ndoih. O, nyungc naaiv, naaiv ninh nyei guaengv hlo oc. Dongh ndau mbuo zuangx wuov ninh guaengv naaic longx naaiv. Ih zanc naaiv dorc พาเที่ยว dorc พาเที่ยว mv bung naaiv yaac maaih, mv gauh yaac maaih. Huaav hlo dingc aqv. Domh giec ong. Juotv yaac maaih. O, o, naaiv butv daaih naaiv. Butv daaih hlo gorx. Naaiv gorngv meih camv dauh nor meih oix zuqc maiv daaih caux yie nyanc. Jienv ga'lorm naaic ninh mbuo maiv. O, naaic haaix nyungc nor? Gaengh nyanc jiex lorqc. Meih zorqv nongc, meih yie zorqv daaih meih nongc dienv daaih mbiec gaax meih nyanc. Naaic ninh mbuo nongc haaix nyungc zoux daaih? Nongc dopc zoux daaih. Dopc hnangv mbuo wuov dopc zueiz wuov. Mv zeiz dopc, dopc nyungc. Dongh dopc yangh naaiv. Meih nongc dienv daaih mbiec. Nyanc, nyanc. Sui sui, kuv nyei, kuv nyei. Nyanc zoux, nyanc caux lai caux bungx hnaangx. Mbuo daaih mv caux mv zeiz, mbuo daaih za'naaiv nor nyanc aqv. Daux fu. Naaic hnangv jangx maaih ziex nyungc nzorpc nyei nor. Ninh maaih ndau wuov sung, maaih sung haic. Sung, ziangh ndunh, ziangh ndunh nyei. Daaih yie zorqv dienv naaiv bun meih seix oc. Leiz hnangv deix dopc zueiz nor orqc. Dorh nyanc nor maaiz hnangv oc, maaiz bun yie nor mv maaiz oc. Mv maaiz, mv maaiz. Dorh maaiz dorh gan nyanc oc. Yie mv nyanc jiex nyei, mv haih, mv maaiz, mv maaiz dorh aqv. Aeqv, mv maaiz. Aeqv, dorh gan nongc hnangv, maaiz dorh gan nyei hnangv. Bun jaang nyanc. Naaiv lai-jaaix fai orqc? O, naaiv nqorngv. Nyungc ga'naaiv biouv naaiv heuc nqorngv famv biouv. Naaiv mbuo zorqv maeqv gu'nyuoz daaih naaic hnangv wuov nqorngv famv. Nyanc jiex, nyanc jiex. Dorh naaic kungx naaic. Mv naaic lorz maaiz bun yie mv maaiz orqc. Mv maaiz, mv maaiz. O, naaiv, auv naaic. Ninh nyungc nyauv nyauc nyei hnangv nqorngv-famv naaiv oc. Kuv hoc. Kuv gorx. Nqorngv-famv biouv. ผลไม้สมอง ผลไม้สมอง Dih zorqv nzamc lo bun muoc yaac oc. O, mv zorqv, mv zorqv. Dangh, dangh, dangh. Da'yie ganh maaiz, yie ganh maaiz. O, dorc naaic. Dorc naaic. O, heng nyei orqc. Mbau nor. Dopc kuh ngaengc. Dopc kuh ngaengc. O, naaiv zuqc nongc naaiv. Zuqc nongc yangh mv deix. ขอบคุณเจ้า O, ninh norm dorngx baac mbuo mv baac maaic. Dorc oix maaiz haaix nyungc nor, wuov gunv mingh lorz yie gan jienv dorc nyei gu'kuotv mingh. Yie gan jienv dorc nyei gu'kuotv mingh. Yie mv haih nyanc aqv. O, maaih ziex nyungc nyei. Ipv daaih orqc, ziex nyungc nyei. O, อันนี้กิโลเท่าไหร่ อันนี้กิโลเท่าไหร่ อันนี้ 60 อันนี้ 100 อ๋อ อันนี้ เอาอันนี้ครึ่งโล ค่ะ เป็นอันนั้นไม่มีเหรอ แล้วเป็น Mangc janx ndamv. หัวไชเท้า ไม่ใช่ ลักคิว เส้นๆ อะไรนะ ลักคิว ร้านนี้นะ Naaiv jangx mbuoqc nyei. Nqorngv-famv biouv. Jangv hoc. O, dongh kuv jangv wuov hnangv nor faix nyei naaic benx, wuov wuom nza'siqv nyei benx ga'siouc mun ndie wuov. Wuov nyungc ganh nyungc. Wuom hluqv douz buov lo haaix mbuo hietv. O, nzaatv nzaatv jienv nyungc haic. Hnangv naaic dongh wuov ga'siouc mun wuov mv maaih orqc. Aeqv. O, naaic ninh mbuo koi daaih liuz zoqc zuqc nyanc nzengc nzunc aqv orqc. แต่ข้างนอกไป อันนี้ถ้าเปิดมาต้องกินหมดแล้วเหรอ แล้วปิดไม่ได้แล้วเหรอ กินให้หมดเลย อ๋อ เอาจุดผสมเจ้าวัว เผ็ดมากใช่ไหม เผ็ด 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 อันนี้ไม่เผ็ด อันนั้นเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดเหรอ อันนี้เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้มีสองอย่าง Ih zanc hnangv naaiv nyei orqc. Daaih ziangh ziouc daaih hnangv nor, saah ndie, ninh mbuo heuc saah ndie naaic, gorngv mbuo haiz, haiz ga'sie mun, mv zeiz ga'sie mun, mbuo haiz haaix jangx benx lom mbuo zuqc saa, mbuo nyanc liuz naaiv mbuo mv zuqc nitv saa. Mbuo mv zuqc nitv saa. Mbuo haiz jangx benx lom haiz maaih buov maaih zaux nyei fai haaix nor liuz naaiv mbuo zorqv naaiv teux jienv wuom mbuo hopv liuz ninh, za'naaic nongx nyei, mbuo mv zuqc zorqv saa, mv zuqc haaix nor wuov. Hnangv naaiv. อันนี้กิโลเท่าไหร่นะ เอา 100 บาท Naaiv haaix nyungc? Haaix nyungc nor? Jangx wuov nyaam nyaam wuov. Hnangv njiec coix nor wuov. Mv zeiz. Jangx wuov hnangv hnangv wuov funx nor yaac hlo, ninh nzungh hlo gorngv deix wuov. Orv, dongh naaic orv. Ninh mbuo heuc, janx waac heuc รักชู. Orv, รักชู. Naaiv da'bou doqc, da'bou dopc, naaiv heuc haaix nyungc? Dopc, dongh wuov dauh hu, dauh huei, dauh fu, dauh fu. Ov, nyanc duqv gueix nor gengh baav duqv ndongc haaix nyei kuv deix naaiv aeqv. Haiz go gorngv nyei cie guangc go gau, ih camv haic deix yie hengx dongz gorngv. Gorngv daaih yiem dorh mingh mv zuqc dorh nzuonx bun mbuo. Mv baac nyungc lorqc tengx ih jaax tengx duqv nyei, duqv nyei. Mv baac nyungc nziouv nyei oc. Maaiz dorh nongc gunv maaiz, maaiz daaih tengx. Orv, wuov dongh wuov naaic dapv jienv gorngc wuov naaic haic, mv zeiz hnangv deix wuov. Faam cietv. Orv, hnangv deix jangx wuov nqorngv-famv, nqorngv-famv biouv. Mbuo hnangv nor, mbuo buatc ngaengc gau daaih hnangv jangx benx la'bieiv nor, mbuo hnangv haaix daaih ziouc wuom-jorm daaih youc mauv nyei. Orv, maaiz nyei dorc maaiz dongh wuov benx mbuonv wuov daaih bun. Aeqv, nyanc nyei. Nyanc nyei. Nor wuov, ninh mbuo gorngv hnangv naaiv benx ziangh ndunh hnangv naaiv, naaiv nyanc aqc haic nor. Ninh mbuo hnangv haaix daaih ziouc mingh nyanc copv-copv deix. Orv. Somx. Faam cietv ndoih. La'maih ndoih. Torc maaiz la'maih ndoih. Nzueic, nzueic hov yaac hov. Haaix nyungc? Naaic maiv haih nyanc naaiv, hnangv nor nyanc. Mv maaiz bun yie, mv maaiz bun yie. Mv nongc, mv nongc aqv, mv nongc, mv nongc, mv nongc. Mv nyanc, mv naaiv nyanc, mv nongc. Mv nongc, mv nongc. Duqv haic aqv. Dorh kuh lorz ga'naaiv maaiz bun yie. Naaiv dorh nyanc hnangv. Ui, naaic hnangv haaix nor nyanc? Orv. Im nyei, im nyei. Gaam gorqv. Orv. Dorh aqv, yie nor nongc duqv matv hnangv dorh aqv. Yie nongc duqv matv hnangv. Dorh faam gorngv kuv haic nor, hnangv lai-jaaix nor. Ih deix naaic, ih deix wuov nzuonx mingh zouv daaih mangc gaax. Ih zanc naaiv yie bieqc jienv cie nzuonx biauv loh. Yie mingh nziaauc ตลาดยูนาน, da'faam dorh yie mingh nziaauc orqc. Da'faam buatc haaix nyungc yaac maaiz jienv bun yie camv gau. Yie dorh dorh maiv hingh nyei nzuonx biauv ih hnoi naaiv muonc haic oc. Dorh manv gorngv dorh manv yaac caux jienv daaih nor yaac maiv duqv daaih. Dieh nzunc nor mbuo yuoqc jienv doic daaih camv nyei nor muonc haic oc. Ih hnoi naaiv mv baac muonc gau.